I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I'm uzomenya Bettina ninde. ariko ma hagati yanje nawe hariho igihome kinini cyane kandi hariho n'umwijima udashobora gutahura muri kano kanya. Sawa, reka turabe hagati yanje nawe uwo mwijima uzofukirana. Kamira siwe ndiko ndahamagara. Aho ndaguhamagara uhagaze ngaho ukanyihoza. Ariko Kamira, ubwo aho hanze warabuze uwundi muhungu mwogendana akaguhesha icyubahiro? Aho kuja kugusambura ingo z'abandi. Urazi ko bavuye kumburira indero kubera wewe? Mama hora, ivyo bintu wewe wabikuye hehe? Jewe ngo ntwara abagabo b'abandi? Kuva unza muri runo rugo rw'iwawe urigera mbona nje mpetse umugabo ngaha muri runo rugo? Mvirize ndakubwire Kamira, najewe ndi mukuru wawe ndashobora kuzokurambirwa misi yose induru kubera wewe. Urazi ko ndi mukuru wawe kandi uri hasa ryanje, sivyo? Ibintu uriko urakora ntibiriko birampesha icubahiro kandi ntibiriko birananezera. Urashobora kwibaza ingeso mbi kuva kera n'ubu udashaka guhinduka, wibaza ko zizokugeza hehe? Uko biri kose si jewe wo kuguhitiramwo inzira y'ubuzima bwawe, ariko ico nashaka kumenya nuko najewe mukuru wawe kubw'iyo mico yawe shobora kukurambirwa umwanya n'umwanya nkeswe Murundi. Ahubwo bazokumena uwo muto, wewe nta mugabo wawe ufise? Umwanya wose Kamira arabahangayikishije rero. Nta musi ntangaha nimuvuge ngo Kamira yagize ibi. Sigaye ndururirimbo ngaha muri rino nzu. Nije ndi umunyamafuti cyane ku buryo mwabona muguma mundirimba umwanya wose. Umva ndakubwire Cruz, sivyo? Sishaka kunyinjira mu buzima bwanje kuko nawe ubwo wese ndabwinjira mu wavyumvise. Yiba banyegiriza abana ivyo navyumva kandi ntabitahura, ariko umuntu w'umugabo ntashobora guheka canke ndamusunze ubwenge ndamutware baza kumukwagiriza kubera iki? Umviriza, sishaka reka kunyinjirira mu buzima n'umusi n'umwe. Jewe nigenzi ko ngomba kurongora ubuzima bwanje. Kamira, aho wimyojende.
bigenze gute? Sheri sikuri ubuhagizi yaho baza kunugira ngo ahamuhira ngo ntwara abagabo b'abandi singiye kubyihanganira Kamira Kamila! No! Urantangaje cyane. Sinari nzi yuko umuntu nkawe ushobora kubahuka kuvuga ijambo nk'iryo. Jewe ndi umubire mu bindi, gushakisha amafaranga n'ibindi. Me cyo ndubaha ingo z'abantu. Sinshobora gutahura none izo ngo z'umuntu none bacabona ko ari wowe warusambuye batagufasha. My God, Ibyo ntacyo bigutwara. tekereza yaba ari nka mushikawe wewe ubona kujya nyishura wotekereza iki? Yari mushikanje wapi byabashikacu tubireke ma igamushikawe ari mushikawe. Ntumbwire rero mushikawe ca wiyumvira rero ujya musaza we nawe aca bibona gute? Ishire mu kibanza ciwe. Urabona yuko Kamira ujya muco umubereye kwe nawe ucuja narinzi yuko ufise ubwenge ariko nshinsanga ufise imyaka nk'umwana yiga mu wa mbere. Biri je ndafise ubwenge sivyo ahubwo wewe ngira ngo ubwenge bwahindukiye kuko uko nakuziga siko ndiko ndagusanga. Mariponi hapa duniani nawe ntufise mushikawe. Sawa reka nawe uzobibona. Biri stop ntuntege imisi uranyononeye n'umunsi wanje. urati ko nguma ndakuraba menga ntutuje bebe mbwira miki Be, so by'ukuri nubona ko twihenze. mubiki Kuzana Kamira ngaha. By'ukuri inyifato yiwe iramaze kundege, iramaze kunanira. Uko bukeye ko bwiye nibwira icyo gukora, ariko kuri uno munsi nabuze kubera umutoya wawe, kubera ko atumva, kubera ko adahinduka, kubera ko muri wa wundi. Be, so ndamaze kudendera mu kigo, hari hageze yuko twamurekura akagenda, kuko bavuga ati utigishijwe n'ababyeyi wigishwa n'isi. Kuri ivyo rero tumureke agende kura uko yarabayeho, ni naho azoca ubwenge. shit ariko shit by'ukuri Kamira kuza kukwiwe ngaha twaricaye turabiyaga nta wundi yoshobora kwihanganira ibintu Kamira akora nanje ubwanje ariko aranyishura ndabona ko afite akagaye kenshi kandi nibuke n'isezerano wasezeraniye papa kuzomuba hafi nakare we niwe umuzi nta wundi yoshobora kwihanganira bijya bintu akora ahubwo bikurushusha nuko twamusengera agahinduka kandi ikindi naco wihate urondera izindi nzira wokora kugira ahinduke. Mama Be, uri mwiza,
nawe uri mwiza. usa n'irerega ikinezereza ni kimwe nuko muramahasa ariko wewe yasa jya urarisumba Umva ishusho usanga ameze nka Kamira. Kuri ko wiyumvira kumwirukana nanje uba waranyirukana. wenda gukunda kuko ufise imico yihariye Nanje ndagukunda. nta mugabo n'umwe wo ku isi atokwifuza kubwira umugore nkawe ino si iryoshye kubera uhari iyo aba udahari ubundi yongera n'abandi mu mwijima ntazi ukuntu usiguritse ibaza sheri usa n'izuba ryo mu gatondo usa n'ijuru rishya ry'inyenyeri uri wawo umugore umugabo wese yokwiratira kenshi baravuga ati yuko iterambere ry'umugabo uba yishyize inyuma bari umugore najye ndanezerwa kuba mfise umugore nkawe ndanezerwa kuba mfise umugore wa wundi nja kukaza kansengera ndagukunda mugore wanje reka dusenge hama duce turyama sibyo ndagushima mana Je numva ufise amakenga ahantu turi. Ariko bebe ufise amakenga yiki? Hano tubanaho na mukuru wanje. Niyo mpamvu naho twakwisanzura atacitwa. Biratesa sana. Wari wagize ubwoba bw'inkuru none. Eso. Ahantu utamenyerera bizi uyu mukobwa umusanze muhiri wabo. Ico byumva nawe. Shusho nta mpamvu yo kugira ubwoba. Kweli. Ese bene ndagukumbuye. Utazi nanje. Kweli. Cyane sinzi mukuru none ari kubwira Deje. Ubu mwanya kweli kumva umenga turande hano. Baby. Nk'ubu muri kano kanya uriko wiyumvira iki? Kambeshe? Baby je ndakubwiza ukuri turi kumwe. Nta kindi kintu mba ndiko ndiyumvira atari wewe. Chakweli. Really. Okay. Hama. Sa. Mbe wambwiye muri Jamaica wabaye imyaka ingahe? So muri Jamaica nabaye imyaka ine. Ariko umwanya wose namaze naguma ndakwiyumvira kuvuga ati umuntu wanje nzakura sanga baramuntu wawe urazi ko ubuhungu bwo mu Burundi bw'utongoza bwasatse. Sije nabonye ndaje samurage. Baby nta muntu yari kuntwara. Abizi ko ku isezerano twari dufitanye. Ahubwo sofuwe ndiko nibaza. Nta muntu waba warasizeyo hariya. Kamila ubu kweli urumva ko kwije mu mutwe uricaye wazanye undi muhungu ngaha by'ukuri nubona kuri kurakora imico mibi imico ndengakamere bro wowe kwije neza kubona uza muri ino nzu ukaryama mu ntebe uko ushatse wewe
munzu undi mugabo ubijana kubwire Kamila bino bintu bimaze kundenga jewe. Cruz madame Kamila, Cruz ari hehe? Okay, biratahurize. Niyo mpamvu muhingira tudahari ukacuzana abahungu. Bro, warerewe he? Ufise imico nyabaki wewe? Ushobora kuza mu nzu y'umuntu ukajyama muri saro. Basi uri kwihanira agateka basi ukajya no muri shamba. Narishoboye gukorera ikintu kibi muri kano kanya. Nari guhamagara n'abashinga ntaye hano. Ariko nuko nzoba nikwiye kwa gashambara. Kuri ibyo sisubire guharura n'incuro nimwe nkikubona ngaho. Tumuka! Allô? Ah oui Kamila. Ni bon, meze neza na. Uri. Okay, naenda gukeneye unsanga kuri bio. Ku kazi. Yego. Ya. Sanga ku kazi. Hama ndakubwira icyo ndaguhamagariye nacyo. Sawa sawa. Kamila. Sawa. Byukuri uko wambaye ubona ko ari ko umwana w'umwigema akwiye kwambara koko. Naenda kwitavye. Kamila. Sawa. None bofre mbwira icyo ushaka kumbwira. Vuze nawe mbera. Byukuri ino nyambaro wayicanye he? Naciye mwibarabara ahubwo bofre nari nzi kumpamagaye kuko musohokane n'ibyo n'ibiko navyo uri kuravuga. Fisi isoni yuko aho no kujyana wambaye ko. Bofre niyo nkibona ko nambaye nabi. Nari nzi yuko nambaye impuzu yo kuja mu kabari, sinari nzi ko nje muri seminaire. Kubera iki ukomanaza umutima bigeze kuri urwo rugezo? Icyo naguhamagara ndakikubwira kuko ndazi ko ufise amatwi naho no kikubwirira hose wocyumva. Shaka tuganire nk'abagenzi nk'umuryango. Kamila, umukobwa nakwiye kubaho muri buno buryo. Umukobwa si wa wundi akwiye kubaho bavuma. Umukobwa si wa wundi akwiye kubwirizwa icyo akwiye gukora. Ahubwo umukobwa nufise ubwenge agatahura ikibi n'icyiza, agatahura kazoza kiyo. Uzogeza ryari gutegwa amajambo, kubwirizwa icyo ukwiye gukora? Reka ndakubwire Shakamila, uri muramu wanje. Nagira ndakubwire yuko agaciro kijya vuka bahonja kamara imponjo. Hari umuntu urumva yaguze imponjo y'ivoka? Bose barahonja bakigira.
ikindi nacyo akanogo gatangura ari gatoya mw'ibarabara ariko uko imiduga igacako niko kaguka. Kamina, ibyo byose bigereranywa n'umukobwa. Kamina, ngaruka hahandi, ngaruka kuwo uriwe. Kamina, niwitwara uko ushatse uzoherera guhonjwa. Ikindi nacyo Kamina, umuntu ntiyambara kubwiwe ariko twambara kubw'amaso y'abandi bantu. Ndaguha akarorero, uramaze kumva isoni uri muri chambre yawe uri gusa cyangwa uri muri dushe uri kuroga, ariko ntushobora gusohoka ngo ujye kwibarabara uri gusa. Hama ikindi nacyo Kamina, imyaka iragiye, mutama wawe wibuka icyo yasize avuze, wibuka amajambo yakubwiye naho utayahaye agaciro, ariko yari papa, ndazi kumukumbura. Naguhamagaye kugira ndakubwira ano majambo. Nimba ndagusitaje umbabarire, kugusohokana nawe urabizi ko nashobora kureba kugusohokana, kandi nawe no gusohokana abantu baza kubona kuri sheri wanje. Ntavuze ngo iri ni hasa ryashe ry'umugore wanje, nta numwe yobimenye kuko murasa muri bamwe. Kuri ivyo rero ushaka ko ndagusohokana turajya muhira wambare nk'umwigeme hama dusohoke. Pauvre, nukuri amajambo mbwiye ankoze ku mutima, ntacyo mfise norenzako. Ndagusohokana gusa condition imwe, ni guca muhira ugahindura izo mpuzu ugasa nk'abigeme, hama tugaca tugenda nkakuresha, sivyo? Kaba umugore wanje wa kabiri, sivyo? Okay, reka miraheze utuntu nako nzoduhereza n'ejo katugende, sivyo? Sawa. Nizere ko atamutima mubi.